ilginç bir şey bu. Türkiye'de belki de dünyada hiçbir yerde olmayan bir şey. Bizim burada biliyorsunuz artık buralı sayılırsınız. Günlük ağaçları var ya. Evet. Sığala yağı Evet. çıkan. Bu günlük kaşığı. Arkamda gördüğünüz Namnam çayı Çiçek Baba dağından doğuyor. Böyle toprakları sulayarak aşağıya Köyceğiz Gölü'ne doğru yolculuğunu sürdürüyor. Aynen, bugün olsa yine bu köye gelirim. Ben zaten Köyceğiz'e yerleşmeye karar verince bütün mahallelerini gezdim Ahmet abi Köyceğiz'in. İyi insanlardan olsun kötüler. Dövüşbelen köyünde Yılmaz Erdoğan var demiştik. Hepimizin tanıdığı tiyatromuzun duayen isimlerinden biri. O da bu köye göç etti.